Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar video gán mazé saiyum de añára keéngorí Google Map hoóde fari use gorí. Tóile añí ekkán zagattú arekkán notun zagat zair, tóile añí keéngorí Google Map loiyóre zaiyum, ar eçé hoán hospital asé, mazé hoán hotel asé, añáttu za kessú asé information, ta kessú ki goijjum, faiyum. Toi añí ek zagattú ar zagat zair, añí bas loi zair, otóba bas driver añáre ze rasta bái loi za foré, e rasta bái loi nizar, CNG loi za foré, CNG ola ze rasta bái loi za foré, e rasta bái no nizar. Tóile añí ki goijjum, ót faiyum. Tóile añára zodi héndilla zodi honókkanottu honókkan zagar mazé zodi zaite aró mani asé de ki muúntu ki ki asé ín saá forer, sáñte sáñte añára íno ki gorí faijjum, sai faijjum. Tóile sai cúru gorí añárar main video re. Onorá fottíggua mobailot, añárar mobailot ki asé? Google App ibá asé. Añáttu ek zagattú ar zagat za foillé añí ki goijjum? Foila cúrur mazé Google Map ibár mazé click goijjum. Google Map ibá click goillé mottor endilla ekkán ki boni aibó? Interface boni aibó. Tóile de eçé de map do saf gorí dahá no za. Saf gorí dahá zabolla ki goijjum? Yar mazé ki goijjum? Click goijjum. Yar mazé click goijjum mottor onorá dehór endilla ekkán ki aiccé? Interface aiccé. Yar baade asé, yíat ki goijjum? Click goijjum. Añí yíat click goillám. Yían click goijjum mottor ki óiye, añár map gán saf óiye aiccé. Tóile añáttu ek zagattú ar zagat za foredde óile ki gorá foribó? Añár location ziyán zaiyum yíano add gorá foribó, añár distance hoçé yíano ki gorá foribó? Add gorá foribó. Add goríbolla ki goijjum? Añí yar mazé click goijjum. Click goijjí. Tóile onorá dekór eçé click goijjum mottor endilla ekkán interface aiccé de, eçé foila hoódde your location. Tóile ki goijjum yar mazé, añí ehón bottoman ziyát así yíanor, añí ehón ziyát así yíanor ki goijjum, añí location add goijjum. Yar baade asé de ki choice distance, tuñí hoddúr zaiba de yían ki goríbi, ze zagat zaiba e zagar gán yíat di. Acá gorí one buzí faródde yían. Tóile yar mazé ki goijjum, añí location gán dilam. Tóile añí góror gán diyé na. Añár location, yían óilde añár góror location, yar mazé ki goillám, type goillám, onorá dekór. Tóile añí location gán ki goillám, type goijjí. Añí ziyán zaiyum yíanottu location type goijjum. Tóile añí yían Koksbazar hoói diyé na, Koksbazar type goijjí. Tóile onorá dekór, añí eçé añár location ziyán asé yían Bormar Ekuliya. Tóile Bormar Ekuliya. Tóile yíantu gíra fara eri Koksbazar giyé deri. Eçé zodi dhaikká fetaijja loi zadde óile driver e añí ki gorí faijjum, ót faiyum. Tóile ela mazé hoán hotel asé, hoán hospital asé yían sai. Hospital e Koksbazar de mani asé de kintu Tumbur ulere hoán hotel foijjé, hoán hospital asé, ki ki asé, ín saibálla ki goijjum, añí yar mazé click goijjum. Tóile añí click gorí, click goijjum mottor ela ki ki asé sai. Añí restaurant hoiyóre mari. Hotel, yes. Restaurant hoán asé sai. Tóile hoán restaurant asé sai. Tóile onorá dekór, ar yíantu zaite zaite hoán ki asé, restaurant asé, ín ki goijjé dahái di. Acá gorí onorá buzí faródde yían. Toi onorá hospital ot de, tóile hospital hoán asé yían saiba. Toi acá gorí one Google Map or video r babute eddur jankari faiyé de yían. Cúkuriya.